Lamsogo jotono Swrangchatini Kokborok koktwmao ang nongni logi tongo Gracie, tabuk swngcharni Kokborok koktwmarok wngkha. Sitrang bangkhunchwi nokbar kotor bai khopjagwi buphang kotor bai kwlaima bai chwng phenangni tar chokha Bastoil ADC village amchaio. Chitang bankuntri nokbar kotor bai khopjagwi buphang kotor bai kwlaima bai chwng pherangni tar chokha Bastoli ADC village amchaio. O patimung patikha thangnai tangsalni sanja jorani dam sini tamwi soti thamchi tamphuru. A deramung derama bai chwng pherang manthokma nukjakliya Bishalgarhni joto amchairogono. Aboni bagwi patimung thaio khachigwi sogwikha TSR ni bendarok tai SDM. মহামান্য প্রভাব তো, মানে, উইন্ডের স্পিডটা বাড়ছে, যত রাত হচ্ছে, মানে, তীব্রতা বৃদ্ধি পাচ্ছে। তো বিভিন্ন জায়গায় গাছ পড়ছে, সেগুলি আমরা অলরেডি রিমুভ করেছি, চরিলাম, গোসাইগঞ্জ এনসি করেছি, সেখানে টিম পাঠিয়েছি। আর আমাদের এখানে সিলভারের ক্লাব, বিশালগড় নারী মঙ্গল, তো ওনারা, মানে, পুজোর একটা প্যান্ডেলে গেট বানিয়েছিলেন, বিশাল বড় বাঁশ স্ট্রাকচার। তো হঠাৎ করে এটা বাতাসে পড়ে যায়। তো ওনারা খবর দেন, আমরা আসি, আমাদের civil defence volunteer, 7 battalion, TSR, fire service, সবাই হাত লাগায়। আপনারা দেখতে পাচ্ছেন এখানে আমরা টাওয়ার লাইট লাগিয়ে কাজ করছি, যেহেতু বিদ্যুৎ নেই। তো এটা আমরা কিছুক্ষণের মধ্যে রোডটা ক্লিয়ার করবো, এটা তো মেন রোড, তাই আমরা মানে দ্রুতগতিতে কাজটা করছি। তো তাছাড়াও যেখান থেকে খবর আসছে, আমরা সেখানে আমাদের টিম পাঠাচ্ছি, ব্লক থেকেও টিম রেডি আছে। তো আমরা যে কোনো মুহূর্তে যে কোনো দুর্যোগ মোকাবেলায় আমরা সক্ষম, আমরা সেটা করবো। শুধু জনগণের কাছে আবেদন যে ঝড়ের সময় বা বাতাসের সময় গাছ বা ইলেকট্রিক পোস্টের নিচে দাঁড়াবেন না, সতর্ক থাকবেন, ভয়ের কোনো কারণ নেই, প্রশাসন 24 ঘন্টা আপনাদের সাথে আছে। স্যার, মহকুমায় কটা টিম এই পর্যন্ত তৎপর রয়েছে? এই পর্যন্ত আমাদের সাতটা টিম আছে, মানে quick response team, দুই ব্লকে মানে দুটো টিম আছে। এছাড়া আমাদের অফিসে তিনটা, মানে ডিএমসিতে একটা আছে, তিনটা, তাছাড়া আরও চারটা টিম আমরা রিজার্ভ রেখেছি, যেমন 1st battalion TSR ওনারা আছেন, 7 ব্যাটালিয়ন অলরেডি কাজ করছে, তাছাড়া এনডিআরএফ আছে, তাছাড়া আমাদের সিভিল ভলান্টিয়ার আছে, ফায়ার সার্ভিস আছে। তো আমরা টোটাল সাতটা রেসপন্স টিম আমরা করে রেখেছি। স্যার, এখনো পর্যন্ত কটা জায়গায় ক্ষয়ক্ষতি হয়েছে? এখনো পর্যন্ত আমাদের ক্ষয়ক্ষতি বলতে এটা তো কালকে অ্যাসেস করা হবে। চরিলামে মানে একটা বাড়ির সামনে একটা গাছ পড়েছে, হয়তো একটা ওয়াল ড্যামেজ হয়েছে, যেটা রিপোর্ট আছে। তাছাড়া এখন অব্দি মেন রোডেই পড়েছে, এখন অব্দি আমাদের কাছে খবর নেই যে কেউ হতাহত বা এরকম কেউ আহত হয়েছেন। সেক্ষেত্রে এখন এই মুহূর্তে বলা যাচ্ছে না। যতটুকু আমরা জানতে পেরেছি বা আমরা করেছি, মেন রোড থেকেই আমরা গাছগুলো রিমুভ করেছি। হ্যাঁ, রাবার বাগান, ম্যাক্সিমাম রাবার বাগান ড্যামেজ হচ্ছে। চরিলামে যেটা হয়েছে একটা জায়গাতে, দক্ষিণ চরিলাম, সেটা রাবার বাগান, রাবার গাছ ভেঙেই বিদ্যুৎ তারে পড়েছে। আস্তে, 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 আস্তে। Boro toni sinai bwrwi bwsarokno nogo tongwibo romphrejago, hatio thangwibo, rwngnogo thangwibo yokliya. Haino hai umor soksukya bwrwi bwsa romphrejakmani patimung kasai phaijaokha. Patimung Kalyanpur amchaio. Boro toni sinai bwrwi bwsarokno nogo tongwibo romphrejago, hatio thangwibo, rwngnogo thangwibo yokliya. Haino hai umor soksukya bwrwi bwsa romphrejakmani patimung kasai phaijaokha. Patimung Kalyanpur amchaio. Lama kasui romphrejakma patimung. Patima thaio sogwikha Swrangchatini koktwma thumnai. Patima thaini dadak sidak koktwma nai naidi chini mangpli-o. Oro chini oro kaisa complaint sok phaikha je oro chini Bogabil ni cherai khoroksa bini loge teibo chwla cherai rok tongo bike bai sat at jon. Boni loge bwrwi cherai khoroksa tongo yang para ganani. Bono twi bo berai lai tongmani. Berai laini twi no oro Khas Kalyanpur aro para o bwthar lai kha. Bwthar laimani bisingo o local ni koyekjon phaiwi bono kok sitra rok salaio, daka duka khlailaikha. Obo nugwi ego kiriwi jate kharjagwi thangkha. Kharmani pore khai ego jada nogo thangwi sogwikha. Sogmani pore bwrwini khai kebo details sawi maya. Aboni bagwi bono kebo rutugwi maya wngwi tongkha. Poroborti somoyo chwng bwrwini detail rok sai mankha, sai manwi chwng o bwrwi nogo thangkha, thangwi bo bai statement nakha. Bwrwi statement aswkno sakha then bini loge kuno hamya wngya. Tabuk porjonto bo abono je oro senior borok nugwi elaka kisa hom hom nugwi bo aro khar thangkha. hari bo saichung no nogo thangwi sogwi. Bad baki je chwlarok bai je daka duka onglaimani bo mobile tobile twi je seklaimani obo twi chwng kaisa legally kaisa FIR nahari tongo. Tai as per law chwng action naharnai. Sir, gothona bo jaga wnglaimani? Obo Khas Kalyanpur aro. Hambai sir. Khapangni takhuk tai bukhuksong, koktwma aswk kutung ya je OC sir ni khuktwi khwnamani kubui bwswk. Hai phano chwng je silotahani khlaijago, yakhe ba daga choba khlaijago, lama kasuwi thikno o gothonano kitingwino kaisa oro o mamla wngkha, mamla khlaijaknani bumung chwng tubuya. Abo tabuk chwng taibo koktwma thummani bisingtwi tubunai, thik tabuk ang oro o SDPO sir tongo, o thanani OC sir tongo, chwng borok bai kwrwngwi koktwma manmani abo sudu sudu gusob, obo hai oro o kunu romphrejakmani mari kwrwi, yakhaiba bwrwi obo hai kunu kok khulokya, chini borom gwnang sir mwchang o thanani no OC thangwi borokni je video khlai tumarok, borokni family bai kok samarok, chwng abono collection khaimaya phano ani mokolni baithang ang nukbukha bwrwi mungsa kok khulokya. Tabuk oro o je khoroknwi cherai lokabo tongmani, borokno kisisa kok swngmani bisingtwino yakarnai o koktwma ani thani o sai hojak, ani camera o tongo. Bwskango o kok samani bwswk jortwi prosason yakheba oroni brindiyarok abono palon khlaino norok nasingwi tongwi hai phano Swrangchati divisional oro kisisa je khatorjak tongmani o busuno thangwi khengnani chaitoknai, tabuk ang o bwrwi bai thangwi malainai, o bwrwini bumung norokni bwskango tubui maya, norok kerong kwtal phaimani saui mano hasteo je bono sibini sakao thikno obo hai kok hamya nongkhorkha ba bono romphre sopre khlaikha, sak motok tongmani chaitokha, boni chwng bumung naharwi maya, norok abo jotono saui mano, manjui tongni Swrangchati TV channel. Bai sure phaikha? Ang nasikdi, paisa no. Nwng chirikholiya da? Ha? Bukhuk muthubo. Tai khorok bwswk nono bwdwi bwdwi khe romkha? Nwng boro thangmani? Twi hasingo thangmani? Hwnkhe? Lamao nono wansa romkha ta? Nini logi chwla rok tong? Hwnkhe borok tamo khaikha borok? Borok kharbaikha? Hwnkha khe mobile rok manliya. Hwnkhe tabuk nono jokhon rape khaiphuru khorok bwswk khai? Masa. Masa. Nwng o kok nini babuno sa saphaikha? Tangwi saya? Mane bujana kiriwi. Hwnkhe nini nogo phungo police phaio hwnmani pha phaikha? Phaikha. Police tamo sa? Police. Kok phaikha rok, sumo bai bai phaikha, bai khari phaikha rok. Hwnkhe nwng police no tang saya rape khaijago hwnwi kiriwi da? Saliya ta. Saliya. Kalyanpur PS dangkha. Kalyanpur PS ni sir OC dangkha. O, tini phungo je norok phai thamani o jagani o cheraini bupha se ang. Hwnkhe o cheraini to bo to saka tabuk rape wngkha hwnwi, hwnkhe abono tabuk. Notun Nagar Sonargaon Hotel bwskango khoroknwino silai kogwi butharna naijaknai khoroknwirok tabuk belaino sak derajak, tabuk borokno besorkari hospitalo sak narijak. Agartala Notun Nagar Sonargaon Hotel bwskango khoroknwino guli kogwi butharnani chaitokjakha. Sago guli nangnairok tabuk private hospital o sak naijak. Patima thaio thangwi soikha Poschim Hangkor Police Super, SDPO, Poschim Thana OC, Airport Thana OC tei Ramnagar Police Phari OC patima thaio thangwi soikha. O patimano kitingwi Notun Nagar amchaio uphla kaphla chawi thanglaikha, kiri koro wngwi thanglaikha lukurokni bisingo. Nainai baidi chini mangpili o. কি বিষয়ে, কি কারোর কি বিষয়টা ঘটনা? অ্যাকচুয়ালি আমরা অ্যারাউন্ড 8:40 এরকম একটা ইনফরমেশন পেয়েছি যে নতুন নগর যে সোনারগাঁও যে হোটেল আছে, এখানে একটা ফায়ারিং ইনসিডেন্ট হয়েছে। তো ইমিডিয়েটলি এখানে আমাদের রামনগর টিওপির ওসি শ্যামল মজুমদার এসেছে, ওসি এয়ারপোর্টও এসেছে। তো এখানে এসে যা জানলাম যে এখানে দুজন বুলেট ইঞ্জুরিতে হয়েছে আর ওরা আইএলএসে পাঠানো হয়েছে। তো আমরা প্রিলিমিনারি ইনভেস্টিগেশন যা করেছি, এর মধ্যে যা জানা গেল যে ছজন এখানে এসেছিল এগ রোল খেতে। এই ছজন যখন এগ রোল খেয়ে যখন বেরোচ্ছে, তখন মানে unknown person fire করেছে। আর তো ওখানে আনুমানিক চারটা রাউন্ড হয়েছে ফায়ার। আমরা চারটা রাউন্ডের শেল পেয়েছি। এর মধ্যে তিনটা ইঞ্জুরি আছে। একজনের, সঞ্জয় দাস আর হরিপদ দাস দুজন ইনজার্ড, ওদের এখন আইএলএসে চিকিৎসা হচ্ছে। একজনের একটা বুলেট ইঞ্জুরি হয়েছে হ্যান্ড অ্যান্ড লেগসে, আর একজনের কোমরে, ওয়েস্টে একটা ইঞ্জুরি আছে, বুলেট ইঞ্জুরি। দুজনই out of danger আছে, এখন চিকিৎসা চলছে। ইনভেস্টিগেশন প্রিলিমিনারি আমরা সিসিটিভি ফুটেজ দেখেছি, কিছু ছোট ক্লু আছে, এটার মধ্যে আমরা কাজ করছি। আশা করি মানে জলদি এটা সলভ হবে। কোনো তথ্য কি ইনসিডেন্ট হয়েছে অ্যারাউন্ড 8:25 পিএমে ইনসিডেন্ট হয়েছে আজকে। চলছে তদন্ত। কোনো ডেভেলপমেন্ট হলে আপনাদের জানাবো। Thank you. Huijak koktwmani bisingtwi Bilonia Amjanagar amchaio Bilonia thanani police naitugwi mankha 10 gram hai phekjaknai manwi heroin. Huijak koktwmani bisingtwi Bilonia Amjanagar amchaio Bilonia thanani police SI Sanjit Debbarma, SI Mridul Majumdar, SI Champa Das tei kwbangma Bilonia thanani police rokni chaitumung bai Abdul Robni nogo mankha 10 gram hai phekjaknai manwi heroin. Aboni logi logino bono romwi tubukhe Bilonia thanani OC Paritosh Das koktwma thumnairokni bwskango saka, NDPS anti drugs ni bisingtwi Abdul Robno kaisa mamla khaijakha hwnwi. আজকে সন্ধ্যার সময় একটা গোপন খবরের ভিত্তিতে এসআই সঞ্জীব দেববর্মা, এসআই মৃদুল মজুমদার, ডব্লিউএসআই চম্পা দাস আমজাদনগর আব্দুল রবের বাড়িতে রেড করে এবং তার বাড়ি থেকে 10 গ্রাম হেরোইন উদ্ধার করা হয় এবং এর বিরুদ্ধে একটা আমরা স্পেসিফিক কেস বিলোনিয়া থানাতে রেজিস্টার করি। এনডিপিএস। এনডিপিএস অ্যাক্টে। নাম কি ওনার? আব্দুল রব। টোটাল 10 গ্রাম নাকি? 10 গ্রাম। Heroin? Heroin. আচ্ছা, তো এখন কালকেই কোর্টে? কালকে, আগামীকাল একে কোর্টে প্রেরণ করা হবে, ফরওয়ার্ড করা হবে আগামীকাল। আর অন্য কোনো সামগ্রী পাওয়া গেছে কি সাথে? না, আর অন্য কোনো সামগ্রী পাওয়া যায়নি। Srang salni phung aichugo Gornagar RD block bai khopjak dolio Kandio Noresh Biswas ni baranogo sak sakno totra ri phalasa phaklai khawi thwikha Roton Sarkar mungwi bisi 37 umorni khoroknwi bwsani bupha. Srang salni phungo khoroksa chakra sak sakno totra dwkhwi khachiwi langma sachukha. O patimung patikha Goranganagar RD block bai khopjak Doliar Kandi o tongnai Noresh Biswas ni nogo. Sawi mankha kwdwkma sal romwi bisi umor 37 Roton Sarkar bini bihik sajwk sajla khoroknwi twiwi borokni nogo bara tongmani. Koktwmani bisingtwi teibo sawi mankha Roton Sarkarni kami Assam haste Silchorni Tarapur. Bo oro samung khai bihik bwsani bohok thamogwi tonjao. Bihik saka, lai thangnai phungni Kali Puja borokni nogo belai kheno kaham khe thangkha hwnwi. Phiyaba Roton Sarkarni bihik phung achugo samung nangwi phataro ongkhor khe nogo kiphil phuru nokni doglam phiyokjakya nukphaikha. Nogo bwsaino ringwi mungsa phano khorang yachakjakya wngwi bo chirik mokorok wngkhe amchaini lukurok phaiwi doga swbai nogo bisingo habwi naikhe nukphaikha ri phalasa bai khe lolai khe khachijak Roton Sarkarni ma. Patimungni koktwma manwi sokphaikha naimwthang tei Roton Sarkarni kwthwino Unakoti district ni sak hamnogo postmortem ni bagwi rohorjakha. O koktwma khwnawi amchaini lukurokni mwkhang soman nukjakha. আপনার ভাই নামটা কি? আপনার নাম? আমার নাম? আর স্বামীর নাম? স্বামীর নাম? সুরতন। সুরতন। bai haste habang khwio kwchakha. Sonamura alongo 2001 bisini 15 September o thwikha Sonamura Bolarthepa amchaini Jamal Hussain. Supreme Court ni dagimung bai haste habang khwio kwchakha. Sonamura alongo 2001 bisini 15 September o thwikha Sonamura Bolarthepa amchaini Jamal Hussain. Police no sejawi Tripura High Court o mamla khlaikha Jamal ni nukhungni borok. Kuchuk dorbanogo saklaimung rijakha Jamal Hussain thwimani pher wngkha along bisingo selengmani kesa kereng, aboni bagwi haste habangono majra phinkha. Habang abono norwi thangmaya. Kerongphang Indrajit Mohanty tei Kerongphang S G Chattopadhyay ni Division Bench o June talni 2ni salmario writ mamla saklaimung bai haste habangno dagimung rijakha. Along bisingo thwinai Jamalni nukhungni borokno 10 lakh rang hati barsani bisingono rina nangnai. O writ mamla haste habang gosiwi naliya. Supreme Court o khorok bomkha haste habang. Habangni lakh lakh rang baikha. SLP mamla dail khlaikha Tripura kuchuk dorbar nokni o saklaimungno nornani bagwi. Aboni yagulo Jamalni nukhungni borok rok kuchuk dorbar nokni saklaimungno khunju kaya wngmano twiwi mamla khlaikha. Swarashtra Sochib tei police dagiphangno sejawi mamla khlaikha. O mamla rwgwino dorbar nok notice rikha. 21 October o Supreme Court haste habangni SLP kharis khlai rikha. Kuchuk dorbar nokni saklaimungno naragwi rikha Supreme Court, aboni bagwi jeswk deramani amswkno habang rina nangnai, riyawi yokya mungsa lama kwrwi. 14ই সেপ্টেম্বর 2021 সনে সোনামুড়া থানায় তরতাজা যুবক জামাল হোসেনকে খুন করা হয়েছিল। হাজত হিংসার ফলে জামাল হোসেনের মৃত্যু হয়েছিল। ওই দিনই রাত্রিবেলা তাকে বাড়ি থেকে তুলে আনা হয়। গ্রেপ্তার করার সময়, বেআইনি গ্রেপ্তার, গ্রেপ্তার করার সময় সোনামুড়া থানার পুলিশ আধিকারিকরা জামালকে তার মা, স্ত্রী ও পরিবার পরিজনদের সামনে বেধড়ক মেরেছিল। পরবর্তী সময় থানায় এনে তার উপর অকথ্য শারীরিক নির্যাতন করা হয়। পরের দিন সকালে বাড়িতে খবর দেওয়া হয় জামাল নাকি হৃদরোগে মারা গেছে। হাজত হত্যাকে হৃদরোগ হিসাবে, হৃদরোগে মৃত্যু হিসাবে গল্প সাজানো হয়েছিল। জামালের স্ত্রী, নাবালক সন্তানরা এবং মা এই হাজত হত্যার বিরুদ্ধে বিচার চেয়ে মাননীয় উচ্চ আদালতে রিট মামলা করেছিল। উচ্চ আদালত রিট মামলায় সমস্ত কিছু তো পর্যবেক্ষণ করে, সমস্ত সাক্ষ্য প্রমাণ দেখে স্পষ্টভাবে বলেছিল, জামালের মৃত্যু হয়েছে হৃদরোগে নয়, মৃত্যু হয়েছে হাজত হিংসায়। বিগত জুন মাসে, 2022 সনের জুন মাসে ত্রিপুরা উচ্চ আদালতের মাননীয় প্রধান বিচারপতি ইন্দ্রজিৎ মহান্তি এবং মাননীয় বিচারপতি এস জি চট্টোপাধ্যায়ের ডিভিশন বেঞ্চ দ্ব্যর্থহীনভাবে সুস্পষ্ট রায় দিয়ে বলেছিল, হাজত হিংসার দায় রাজ্য সরকার এড়াতে পারে না এবং এই হাজত হিংসার মৃত্যুর জন্য ক্ষতিপূরণ হিসাবে জামালের মা, স্ত্রী এবং নাবালক সন্তানদের 4 সপ্তাহের মধ্যে 10 লক্ষ টাকা ক্ষতিপূরণ দিতে হবে। এই রায় রাজ্য সরকার মেনে নেয়নি। এই রায়ের বিরুদ্ধে রাজ্য সরকার সুপ্রিম কোর্টে এসএলপি দাখিল করেছিল। ইতিমধ্যে 4 সপ্তাহ অতিক্রান্ত হওয়ার ফলে উচ্চ আদালতের রায় অবমাননা করার জন্য রাজ্য সরকারের স্বরাষ্ট্র সচিব এবং রাজ্য পুলিশের মহানির্দেশককে অভিযুক্ত করে জামালের পরিজনরা উচ্চ আদালতে আদালত অবমাননার মামলা দাখিল করেছেন। আদালত অবমাননার মামলার পরবর্তী তারিখ 1লা নভেম্বর। ইতিমধ্যে মাননীয় সুপ্রিম কোর্ট বিগত 19শে অক্টোবর রাজ্য সরকারের এসএলপি নাকচ করে দিয়েছে। মাননীয় সুপ্রিম কোর্ট রাজ্য সরকারের এসএলপি খারিজ করেছে। তার ফলে রাজ্য সরকারের কাছে আর কোনো বিকল্প রাস্তা খোলা নেই। এখন নতমস্তকে উচ্চ আদালতের ডিভিশন বেঞ্চের রায় কার্যকর করতে হবে। জামালের পরিবারকে 10 লক্ষ টাকা ক্ষতিপূরণ অবশ্যই প্রদান করতে হবে। মানবাধিকার লঙ্ঘনের ক্ষেত্রে একটি বিচার পাওয়া গেল, যদিও জামালকে যারা খুন করেছে সেই পুলিশ আধিকারিকদের সাজার জন্য জামালের পরিজনদের আইনি লড়াই চলবে। নভেম্বর। ইতিমধ্যে মাননীয় সুপ্রিম কোর্ট বিগত 19শে অক্টোবর রাজ্য সরকারের এসএলপি নাকচ করে দিয়েছে। মাননীয় সুপ্রিম কোর্ট রাজ্য সরকারের এসএলপি খারিজ করেছে। তার ফলে রাজ্য সরকারের কাছে আর কোনো বিকল্প রাস্তা খোলা নেই। এখন নতমস্তকে উচ্চ আদালতের ডিভিশন বেঞ্চের রায় কার্যকর করতে হবে। জামালের পরিবারকে 10 লক্ষ টাকা ক্ষতিপূরণ অবশ্যই প্রদান করতে হবে। মানবাধিকার লঙ্ঘনের ক্ষেত্রে একটি বিচার পাওয়া গেল, যদিও জামালকে যারা খুন করেছে, সেই পুলিশ আধিকারিকদের সাজার জন্য জামালের পরিজনদের আইনি লড়াই চলবে। কারণ উচ্চ আদালত শুধুমাত্র ক্ষতিপূরণ দিয়েছে, এটাই যথেষ্ট নয়। জামালের পরিবার চায়, আমরা চাই এই পুলিশ আধিকারিকদের বিরুদ্ধে উপযুক্ত শাস্তিমূলক ব্যবস্থা, খুনের অভিযোগে তাদের শাস্তি যাতে নিশ্চিত করা যায়, তার জন্য আমরা লড়াই জারি রাখব। ত্রিপুরা হিউম্যান রাইটস অর্গানাইজেশনের তরফ থেকে আমরা জামালকে যখন হাজত হত্যার ফলে নিহত, খুন করা হলো হাজত হিংসার ফলে, তখন থেকে আমরা জামালের পরিবারের পাশে ছিলাম। আমরা আইনি লড়াইয়ে তাদের পাশে ছিলাম, আইনজীবী হিসাবে, মানবাধিকার কর্মী হিসাবে, কারণ এটা আমাদের নৈতিক দায়িত্ব। এবং জামালকে হারিয়ে জামালের পরিবার আজকে দুর্দশার মধ্যে আছে, তাদের পাশে দাঁড়ানো আমাদের নাগরিক কর্তব্য। সেই কর্তব্য পালনের উদ্দেশ্যেই আদালতে তাদের পাশে থাকা, আদালতে তাদের হয়ে আইনি লড়াই করা। 10 লক্ষ টাকা তাদের জন্য কিছুই নয়, কিন্তু তবু কিছুটা ক্ষতিপূরণ, কিছুটা নিরাময়ের প্রলেপ, বাকি লড়াই চলবে। আমরা এই সুপ্রিম কোর্টের নির্দেশ, এসএলপি খারিজ হওয়া, উচ্চ আদালতের রায় বহাল রাখায় আমরা খুশি, কারণ আমরা দেখছি ত্রিপুরা সহ সারা দেশে ক্রমশ হাজত হত্যা, হাজত হিংসা বাড়ছে। হাজত হত্যা ক্রমবর্ধমান, রাষ্ট্রীয় বাহিনীগুলো ক্রমশ হিংস্র, আগ্রাসী হয়ে উঠছে। আমরা দেখছি প্রকাশ্য দিবালোকে অভিযুক্তদের চাবুক দিয়ে মারা হচ্ছে, চাবুক দিয়ে পেটানো হচ্ছে, বুলডোজার দিয়ে অভিযুক্তদের বাড়িঘর ধ্বংস করে দেওয়া হচ্ছে। এক অদ্ভুত কালো সময়ের মধ্যে আছি। এই সময়ের মধ্যে দাঁড়িয়ে উচ্চ আদালতে যে বলিষ্ঠ রায় আজকে এখানকার ত্রিপুরা উচ্চ আদালত দিয়েছে এবং যে রায় সুপ্রিম কোর্ট বহাল রেখেছে, এটা আমাদের মানবাধিকার কর্মীদের, আমরা যারা মানবাধিকারের পক্ষে লড়াই করি, মানবাধিকার লঙ্ঘনের জন্য প্রতিকারের জন্য সচেষ্ট হই, আমাদের কাছে একটা আশার আলো। আমরা খুশি, সন্তুষ্ট, কিন্তু বাকি লড়াই চলবে। এবং আমরা বলবো যে নাগরিক সমাজের দায়িত্ব আছে, নাগরিক সমাজ প্রত্যেকটি মানবাধিকার লঙ্ঘনের বিরুদ্ধে সোচ্চার হয়ে উঠুক, প্রত্যেকটি মানবাধিকার লঙ্ঘনের বিরুদ্ধে আইনি প্রতিকারে নাগরিক সমাজ আক্রান্তদের পাশে থাকুক, এটাই সময়ের দাবি। Ompinagar to Amarpur lamao dadak sidak thutai laima bai kwbangma borok sak dukhu mankha. Lahar kakhung patima sal barya, haino hai kirimasingcha lahar patimungo khopjagwi kwbangma borok sak dera baikha. Patimung Ompinagar amchaio. Ompinagarni simi Omorpur thangmani lamao malkhung dadak sidak thutaiwi kwbangma borok sak dukhu manmani koktwma. Tabswk jora twi sabo bahai wngkha koktwma mama jora twi sawi maya khun. Phiyaba kwbangma borok sak dukhu mankha, obo haino sawi mankha. Tabuk sojrani Kokborok koktwma aswkno, kubuni nangkukmani Kokborok koktwmarokni bagwi norok naina bagwi chwrawi naitongdi Sranjati. Kuchuk yakhili kana muchung khe khwlaina muchungma selermung kwrwibo wngnani nango. Buphang kai khe bwthani imang nuknai borok kwbangmano tongo. Phiyaba jorao naikini khwlaiwi bwthai kaham tharwi manai borok belaino kisa. Lekha pora swrwngwi kuchuk yakhili kanai muchungnai kwbangmano tongo. Sak sakno kuchugo nukna muchungnaibo haino biyal kwrwi. Buini nukhe sakno muchungnai kwbangmano tongo. Phiyaba muchungmano mukthang khwlai manai, sak tharwi samung tangwi manai, obo hai borok belaino kisa. Baksa borokrok lekha porano hamjagwi sakni simi mung kuchuk khlaiya, dopha hodani mungbo kuchugo tisao. Obo haino bwsate Tripura hani Tiprasa bwsarok tabuk khorok tisawi twrwk twrwk bachai phairwk phairwk. Obo hai mung kuchuk khlainai bwsa tabuk bangrwk bangrwk. Obo haino khoroksa mung kwchwng aikhor bai swijaknai wngkha Doctor Jawaharlal Debbarma. Bupha Nripendra Debbarma, buma Asha Debbarma. Kami Sipahijola hangkorni Shibcharan Para Gabordi amchaio. Bo bini PhD mosonkha Telangana Hyderabad University o. Hyderabad University Bharat hakotorni top 10 university ni bisingo khopjaknai kaisa. O university eba institute belai kheno mung manjak, eminence manjak. Bini thesis ni mung wngkha Ecology and Ethics, A Critical Study of Buddhist Philosophy. Bini research ni bisingtwi eba samungni bisingtwi tabukni jorao Hayungo ecological crisis twi cherkha Buddhist ni nukmung eba naharmungni bisingtwi. O research no moson thani o bono naikolnai eba supervisor wngkha Professor K Y Ratnam tei co-supervisor wngkha Doctor M N Rajesh. O research ni phak phago philosophy o MA tei MPhil bo khlaikha Hyderabad University o no. Aswk bai thakya kun MA Sociology tei Post Graduate Diploma khlaikha Environment and Sustainable Development twiwi. PhD research samung khlai tongmani jorao kokkhal eba articles, peer reviews, journals and chapters rok edit bijap rogo bo haino publish khlaikha. Romdi Cambridge Scholar UK tei Rowman and Littlefield US akorogo. Teibo khursajaknai samungrok wngkha tabuk jora kaichibani slai kwbangma research papers present khlaikha international tei national seminar rogo. Bini obo hai kuchuk yakli kamung tei achievement ni bagwi team Swrangchatini bwkhaktwi bo haino kha kaham tei chibai yapharjago.